Imutektekan nyo dito nga kanta. No apay, nga dagitoy panagkanta nga siraragsak. Kat iso panangipeksa tayo maten. Iti naindaklan, panagyaman tayo. Iti ayat na kada tayo. Iti bendisyon nang ipapay na kada tayo. Iti inaldaw-aldaw. Sing ye to the Lord. When Israel floods in that far-off Egypt land, they soon had all of the slavery they could stand. God sent with Moses a message to Pharaoh. He said, "You let my people them go." But old King Pharaoh, he had a stony heart. He told God's people they could not depart. The plagues would not even affect his stubborn will. But the king's firstborn God had to be killed. Sing ye to the Lord, for he hath triumphed gloriously, triumphed gloriously. Sing ye to the Lord. The horse and the rider hath he thrown into the sea, into the sour and the slavery of our sin and Calvary has been drowned in the crimson flood. Oh, sing ye unto the Lord. The people of Israel obeyed the Lord's command. Their families killed and prepared a perfect lamb. His blood on the doorpost they placed their sons to spare. And in the night they fled from there. Then Pharaoh's army upon their horses came to take God's people for Pharaoh to reclaim. But in the depths of the great Red Sea they died. So Moses to the people he cried, "Sing ye to the Lord, for he has triumphed gloriously, triumphed gloriously. Sing ye to the Lord. The horse and the rider hath he thrown into the sea, into the sour and the slavery of our sin and Calvary has been drowned in the crimson flood. Oh, sing ye unto the Lord. In sin's dark slavery we once were far away from God's salvation and heaven's perfect day. But since from Jesus came forth that precious blood, our sins are covered by the blood. Sing ye to the Lord, for he has triumphed gloriously, triumphed gloriously. Sing ye to the Lord. The horse and the rider hath he thrown into the sea, into the sour and the slavery of our sin and Calvary has been drowned in the crimson flood. Oh, sing ye unto the Lord. Tiyatado pa nga impormasyon may papan kada ito nga programa. Ti iglesia nga may dandanon kada kayo. Kat mapang kayo lang iti www.churchofchristhawaii.com. Awisin na kayo pa nga sign up kada iti Bible Study Resources. Ngayaw awag dagitoy manursuro iti Let the Bible Speak TV. So ni Kapsat Kevin Presley. Kastamaten iti letthebiblespeak.com. Mabayan ka dagitoy narway dagiti Bible Study Resources. Libre nga pagbasaan, libre nga pagsukisukan, kadagiti sursuro nga mangmangigantayo. Masapol nga makatulong kada tayo nga mangutob, mangawat kadagiti mangi pamatmat kada tayo kadagiti umino nga sursuro awan surok awan kurangna. Ipayayan tayo lang ti tiyempo nga agbasbasa ken nagsukimat. Nga kas panangisagana tayo ti kararwa tayo nga agturong to ijay sangwanan ti ari. Dagito ikat ipagpaganat-gat ni Apo Jesus. Yung na nga birukin yung umuna. Ti pagarian ti langit. Magna kayo itinailit nga dalan. Taday to'y nga dalan kat iso day to'y
iti paka tinnaban dagiti amin nga namati kanya po Diyos makatinnaban tapno no dumatag tayo iti sangwanan ti ari ket si titipker tayo wano awan to iti panagin kukuna iti sangwanan na nga siyak ama ket inaramid ko ti pagayatam dayjay ket no misulaw na dayjay ket awaten na tayo ni Apo Diyos pastriken na tayo iti pagarian. Jesus condemned this as those who practice lawlessness. Dayjay Matthew 7:23. Literally, those who act without authority. Dayjay tutuduna dagiti agar aramid nga awan iti nga haan nga magsursurot. Wenno dagiti mga aramid latan iti pagayatan na. Aramid din na latan jay pagayatan na. It was not that they did something condemned by Jesus. Yeah, it was that they did things for which they had no authority. We might be very religious and do many things in the name of Jesus, yet it might still say, I never knew you. Dagijay kadagiti agar aramid iti saan nga pagayatan ni Apo Diyos. Dagijay agar aramid iti kayat na. Dagijay agkunkuna nga mamati latan. Ijay to ti pakaamuan tayo iti gungguna tayo kunanan to I never knew you. Di kay am mo umadayo kayo kanyak. Depart from me. Who then will be saved? Asin to nga ro dagiti may salakan. Only those who do the Father's will. Dagiti laeng nangaramid iti pagayatan ti Ama. As Jesus said, He who does the will of my Father in heaven. Kas kunan na po Jesus, dagijay nangaramid iti pagayatan ni Ama kijay langit. Basahin nyo di Matthew 7:21. Iso dagito iti mangisyasi kada tayo. Here is the dividing line. Those who do the Father's will. As James would write later, it is the doer of the work. Kas iti insurat ni Santiago, kalpasan na, nga dagijay mga ramid ti pagayatan. Nagtrabaho, nangaramid iti pagayatan ti Amak. Who is blessed in what he does. Iso dito iti mabendisyonan iti inaramid na. John 1:22-25. Is this legalism? Yeah. Sometimes I heard that word. You're too legalistic. Kung napay dagiti daduma no daduma. Yeah. No, haan, kapsat. Haan nga legalistic na ito eh. Yeah, legalism is salvation by perfect law keeping. Ito legalism ket iso daya panakai salakan babaen iti umiso nga panagtulnog. Umiso nga panagsalimutmut iti kadagiti paglintigan na ti Apo. Believing that one earns salvation by the merit of what they have done. Mamati tayo nga babaen kadagiti aramid tayo ket may sarakan tayo to. Yay. Salvation by grace does not preclude the necessity of obedience. When dayjay may salakan tayo babaen ti grasya ket saan nga mairaman hanan to nga karaman. Hanan nga karaman iti nasisita nga panagturnog. Iso nga that is wrong.
or merit salvation does not preclude the necessity of obedience. We simply need to recognize that our obedience does not earn or merit salvation. Yeah. Need to recognize that our obedience does not earn or merit salvation. When all is said and done, we are still unworthy. Masami jay Luke 17:10. No, daytoy iti panangip pataros tayon, katag patinggay tayo kadijayan, awan to pay lang iti patid tayo, iti pagarian niya po Jesus. The Father's will, kunanto ti Ama, while it offers a salvation by grace, does require obedience. No mampay, kunanto iti panakaisalakan, iti grasya, nga pamati, nga pagkaisalakanan tayo, kunanto saan na nga i-offer, haan na nga ipaawat, ipaawat nga ti salvation by grace, when the Father's will, ti pagayatan ti Ama, it offers salvation by grace, does require obedience. Ti pagayatan ti Ama, kaya ipaawat na nga iti salvation, iti panagkisalakan, iti pamati nga may salakan, babay iti grasya, ket masapul pay lang iti panagtulnog. Taurait kuna tayo, nga naisalakan tayo, we are saved by grace. Without obedience, we still not worthy in the kingdom of God. Only those, dagijalaeng agtulnog, only those obey from the heart will be delivered from sin. Romans chapter 6, verse 17-18. Christ is the author of salvation to all who obey Him. Hebrew 5:9. Christ will come in judgment against those who obey not the gospel. Umayto na apo Diyos, na apo Jesus nga manghusga, kadagijay saan nga nagtulnog iti ebanghelyo. 2 Thessalonians 1:7-9. Conclusion, who will enter the kingdom of heaven? Asinon to nga rod, dagiti sumbrek iti pagarian ti langit. Certainly not those who profess to believe but do not obey. Not those who think they are doing many religious things but without authority. Not those things. Nga dagijay nga panangipagarap rup tayo nga naibangaramit tayon, wano nagturnog tayon nga awan iti panagturnog tayo kang kuana, hantay tulat nga may kari nga sobrang iya pagarian ti langit. So nga, only those dagijay laeng nangaramid kan nagturnog iti pagayatan ti Ama. This is why we must take an earlier statement in Jesus' sermon so seriously. Seek first the kingdom of God. Biroken tayo nga muna ti pagarian ti langit and His righteousness in ti kinapudno. Matthew 6:33. We must make the finding of God's will and rule the number one priority in our life. What is the Father's will? It begins with repentance toward God, faith in Jesus, Acts 20:21, confessing Jesus as Lord, Romans 10:10, being baptized into Christ for the remission of sins, Acts 2:38, followed by the life of faithful service in Christ, confessing our sins along the way, Revelations 2, verse 10, 1 John 9:10. Hallelujah! Nung nagturnog tayo kadagitoy at nga mabasa, masigurado nga agtaeng to ni Apo Jesus kada tayo. Ket nagtaeng na Apo Jesus kada tayo, itunda na tayo ito,
iti pagarian nga naisagana para kada tayo ijay langit. He reigns in me. He came to reign as King, bring peace to earth, eternity down, a lowly birth. He lived a peasant's life in Galilee. He opened blinded eyes that I might see. Oh, what a Savior dear, He came to die. In shame I sat, in sin, in darkness cried. He washed my eyes with tears that I might see. My heart is now His throne, He reigns in me. He taught the way of truth, and we must trod. He was our sacrifice, the Lamb of God. He died upon the cross at Calvary, became a slave to men to set me free. Oh, what a Savior dear, He came to die. In shame I sat, in sin, in darkness cried. He washed my eyes with tears that I might see. My heart is now His throne, He reigns in me. They placed Him in the tomb as shadows fell. He went to paradise, He conquered hell. He rose up on the morn, sin rolled away, ascended to His throne, and paid my way. Oh, what a Savior dear, He came to die. In shame I sat, in sin, in darkness cried. He washed my eyes with tears that I might see. My heart is now His throne, He reigns in me. My heart is now His throne, He reigns in me. Wen kakapsat papagami iti tangatang no nagtulnog tayo kadagitoy sa sawo ni Apo Diyos. Katimpaay tayo ti tiyempo tayo nga nagserbik ng kuana. Ejay namnamain tayo na di na tayo baybayan ni Apo Jesus. Iti Matthew 6. Basahin tayo manipod iti 19. Dagiti banbanag nga kasapulan tayo ti daytoy panagbiag. Ammo ni Apo Dios dagitoy. No italit tayo kang kuana, ket bigbigan tayo ngay paay na dagitoy. Ken akserbi tayo iti amin nga puso, panunot, ken aramid tayo. Di na tayo baybayan. Amuna, kunanatoy. Nga dagiti banbanag, nga nitagaan, ket temporaryo da dagitoy. Mapukaw danto dagitoy. Ngemti, na espirituan, nga kinabaknang katiso daytoy iti anti biyag ngagnanayon mangitunda kada tayo iti pagarian ni Apo Jesus. Iti Matthew 6, irugi tayo nga basahan ni 19, kunana toy, di kay agurnong iti kinabaknang ngagpaay kada kayo dito'y daga, ta dito'y dadailen ti sanga ken lati, ket sir ken takhawen dagiti mananakaw. Agurnong kayo ket di iti kinabaknang
nagpaay kada kayo sa dilangit, tasadyay saan nga aglatik ken aglati ket saan aserken ken takawen dagiti mannanakaw. Tano sa dinno ti ayan ti gaming mo at damit ti tapusom. No imdingan tayo ket agtulnog tayo kadto ti basbasahen tayo, ipaayan na tayo iti kinatal na ti panagbiag. It will provide us, it will bless us, comfort us with peace. Sagbay man nga tuloy tayo kadito nga programa, we still have another half an hour. Kaya't kuman kakablawan dagiti kagapsat nga makiyan ang dingay kadito nga programa, dagiti listeners and followers from the Philippines, kastamoten dagitoy papagayam dito'y tangatang dito'y Hawaii, nembag nga malim tayo amin. Dumdum kayo iti programa ti Isuro ti Biblia, awan surok awan kurangna, idandanon kada kayo ti Church of Christ dito'y Waipahu 94-371 Ikipuno Street. Iti adado pa yung impormasyon, may papan ka dito ng iglesia, mapan kayo lang iti www.churchofchristhawaii.com. Dito'y makita yo dagiti serbisyo ken dagiti adal may papan ka dito ng iglesia. Kung kasano nga maamuan tayo, pakaamuan tayo dagiti umiso nga sursuro nga mga mangiganyo, ken pakaamuan nyo iti pakapanagnakan nyo nga dito ng iglesia kat iso ti binangon ni Apo Isus. Mapang kayo lang kat sukimaten nyo kadagitoy nga pagbasaan, pagsukimatan ti Let the Bible Speak TV, kiti awis na iti libre nga Bible study course resources, kastamat iti letthebiblespeak.com. Kastamatin iti dito nga iglesia nadama iti salsalot studio, wano tarigagayan nyo iti makipagbasbasa ti Biblia, sukimaten ito mismo nga sursuro ti Biblia, mapapan ti iglesia nga mga ganyo, when sidadaan kami, sisasagana kami nga sumumbat, kakapsat papagamit itangatang. Tapnon, may tunda kayo, ito mismo nga sursuro, nga saan nga dumuglatan. Kakapsat pagamit itangatang, kablaw pa dagiti aktibo nga manursuro iti Isuro ti Biblia, dagiti kakapsat nga dadyay Pilipinas, dagitoy aktibo nga evangelist, kakapsat Dario Estabilio, Brother Greg Maluga, Roger Rivera, ken kastamaten dagitoy ngay-ngayangay, wano dagiti preachers nga mangtartarwid kadagiti iglesia kadagiti sabali nga lugar. Kapsat Edgar Francis Corpus, ni kapsat Medi Batangan, ni Andrew Academia, ken kastamatan kadagiti daddo mga sangko may naganan, nembag nga malimyo amin kapsat papagamit itangatang. Ni kapsat Dario ket isuna iti programa iti Bagyo, iti radio RPN network iti Bagyo, ket ni kapsat Edgar Francisco Corpus isumat ti Dajalawag DCJC, RPN radio network DCJC, ket ni kapsat Roger Rivera adajay Pagali Burgos iti DWNI 91 FM. Mga ganyo ida iti
kada Lunes manipod iti Domingo, Lunes ang tuloy dagito nga programa iti kadalawas. Masurnada nyo ida mapangkayo lang iti Facebook Live, biro kanyo iti Isuro ti Biblia. Babayan kadagitoy nga aktibo nga preachers ken evangelists. Kastamat pa nga kaya't kumampay nga kablawan detoy kasinsin ko nga agsagsagaba iti naut-ut nga panagsagaba iti sakit tingipen. Sapay ko mata sumaysayat kan kapsat ni kasinsin nga action action mel apaga iti DCJ Silawag. Good afternoon. Hopefully you're feeling better now. Kastamat dito kasinsin ko my cousin nagiti Ventura Clan, nagatugayam ti Ventura Clan sa dinno mga lugar. Ijay Pindig, ijay Lawag, ijay Bakara, nawaras nagiti Ventura. Kastamat din dito Hawaii kan dito Amerika. Ni kasinsin wano kanakak kunak may kadin kasinsin nga Ursula Ventura Maluga. May isang nga mangtartarabay mat kada ito'y nalaing kanaanos nga ebanghelista ni Kapsat Greg Maluga. Kastamot din kani kanakak nga Joyce Belinda Ventura Maluga Dumawal. Nipag nabalim mo kanakan, hopefully you're feeling better now. It's been over 6 months already. At amok nga babayan iti panagtalag tayo kinapa Diyos. Kan birokin tayo nga muna ti pagayatan na di na tayo baybayan. Isalaka na tayo kadagiti nakaskas ang napasama ti biyag. With this one, babayan kadagito ay nga panangipapaay tayo ti tiyempo. God will comfort us. It will comfort and peace. Dito man iti diggan tayo. Kahit imutagtakan tayo dito yung mensahe. Dito yung kanta. Lord, here I am again, a straying lamb again, far from the fold and in need of grace. Rescue me again.
Kas pangrekep ka dito nga programa, sapay kuma tababayin ka dito nga kanta, kitagpay meten nga panangi kamang tayo kani Apo Diyos dagitoy adda nga sasaaden tayo. Sapay kumata, malinglingay tayo, kitipay natin kinatal na tayo, ket may payan tayo manen itipigsa. Tayo nga magsango, iti sabali manen, nga aldaw ti panagbiag tayo. Sapay kumata dito nga rabi, kay may nanaan tayo, ket bumangon tayo tumanen nga sipipigsa, sikikirid, tunubigat, kan kadagiti, sabsabali pa nga aldaw. In closing, our purpose is to earnestly contend for the faith which was once delivered unto the saints, and to prove all things, hold fast that which is good, to continue speaking the truth in love, endeavoring to keep the unity of the Spirit in the bond of peace, keeping the ordinance as delivered. Thus said the Lord, stay ye in the ways, and ask for the old paths, wherein the good way, and walk therein, and ye shall find rest for your souls. Jeremiah chapter 6 verse 16. And they that be of thee shall build the old ways, places that shalt raise up the foundations of many generations, and thou shalt be called the repairer of the breach, the restorer of paths to dwell in. Isaiah 58 verse 12. Sabay kuma, tababayan kadagitoy, ket nang tidamanen, iti kinatagkir tayo, nga mangsarangit, kadagiti, masungad, nga aldaw. May God bless you, and aloha.